Gollhang lai a chu, ama hin u u eini ti ji, kei hin kei nao a. Noise sang chu last langa chu u a jao lou le ki reply ngai lou a. Ale ahung lhun ding kiti hi, na dipcha ji tho ham, lhung ho, ana than le du ji ho. Lang dial pha riam. Ama, ei lungthim chu het lou ding hin na, aman dei dei kisei jong le. Aman dei dei. Ahung lhung phat le khon in ana thang le chun. Ka le vang chun ei le na. Phat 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 tin ka ni ting si. Aya la amu masang a. Phat phat ta ka bol ji. Aban le. Kipa umin, tun chan a phat phai pi masapen Pathen thangvah in lang. Chule tuni phat na, i kihoupi diu hi le, Benglam Auto Vlog te, amani nupa tuni hun a hi, in kihoulimpi diu hin tin. Amasapen in na, introduction lom lom chu i pon tin, na min hon ting le loinu min, tua na umnau min na, na veng min ti hon sin lang, ting le ban ban chal te. Kipa ume, Din Whips Kuki, chulai mun a kihoulimpi dia na hung jin, ka kipah in. Chule ka min hi, kei min hi le, Ngaminlal Baite ahi na. Ka loinu min hi aman kisei tan te. Ka min tah chu Hatneilam Baite. Okay. Tua na umnau jong sei. Tua ka umnau hi Songgel, M Songgel na. M Songgel ahi. Okay. Kipa umin, nai chan chu self introduction tabang hung in tin. Na nungah lai hon, na gollhang lai hon a hi hoilai lai na um ham. Ting le hoilai pat na chu, ama chu na um a, hoilai lai na kivil tu dan ho na, neo khat jong le sei ni la. Kho khat kei hung in ka neo hung a pat a, kho khat na hung cheng khom kei vet ama hi, phai langa school na kai hin na. Kho khat kei hung a chu ka ni kimuto kha be lou na. Kei hi sunu langa pat na hung seilen ka hin, kho sunga um dan ka hin. Chule, hung kihet hung dan hi, ipi ti ti ka kihet. Ama hi masanga neo a ka kidalhah chu na. Ka kinumu talou. Alet jou langa hung kile na. Hung kile langa hi aneo lai sanga na hoi in tin na. Aneo lai sanga themkhat na hoi a chu. Lungset ni kichan na. Ti di, aban le. Ichan chu ka sei diam. Ka kichen doh tah tah hung ka sei de hei. Hung kimu. Ichan chu sei phot in lang na. Cha question kan doh nom kit chu. Lamka langa, phai langa school kai a che na ti na. Hiche ahung lhun kit na hi hoi na sa hitam. Aneo lai a pat kona na mu kha talou a na. Hiche ahung kile kit na hi hoi na sa pat na chu na jol pat jing ham ahilou le ipi ti ham lai ta. Ama hi phai langa school kai a eiho, sunu langa, thinglhang langa kium chu na. Kikhangtou mo jep ji chu ama hi phai langa ga um hen. Makeup bol dan hung kium ta na, hung kile langa hi. Aneo lai lim an pu lou ta chu. Hung nungah don tin chu chu. Tunu hi jol thei ta ho ka ta kan. Kan jo, khatvei bouseh hi chutia na. Holiday hung chu. Hichua hung a chu. Hoi kan sa na. Kile kit ta. Chua chu number ka kila man na. A number ka kila man in tin. Ka kihou le hin. Hung nom na. Ahung nom vang a chu ka um khom kha hung lou, kimuto kha hung lou, ama hi chuti, ka het khel lou le, apotdoh pat a hi vel ni ha, vel thum ha khat bou hi suk. Ka khu lang u hi hung pha chu. Hiche kah lah a khat a chu hung kingai kha hung ai. Nang chu thinglhang a na um chu na. Ahile, ama chu phai gam a um ta chu. Ahile, kiletsah lou ham lai a, hung kile kit na chu. Spec an bua. Ai, spec an be. Lipstick san piang kile. Kiletsah lou ham ta ta chu lai ta chu. Hial ha chi mai boi, khu langa. Ama chu. A number chu iti lai phat na chu na thum. A first pen a hung ai na. Amaho chang ding a ka kun ba ha. Chulai a chu kan kila na. Ai ga pe te la kan. I kha tua number an thum a chu na. Ipi lung na gel am, i jol inte ti lung na gel am, ahilou le ipi lung gel na nei am ama chu, ami hi na ti ho na. Facebook ngai kyo. Facebook a pat na jong le, khu khat langa chu kila son ko na. Ita ngai ding lung ti ho hi, ita na number a thum a chu na gel thum am. Kingai hen in jol masanga chu chomcha khat ka kingai hon tina. Neo khat nai jo. Ka kingai hon na le abana hi. Ama jong chun dongma mai, anei mai thei kang chun ka numei na. Ahivang chu ka kingai behseh nai hen lo. Ka kingai behseh nai hon ha le. Time pass a ni ngai ti ran te. Na kingai masanga na um san hon chu na. Na lunggel chu sei phot in lang tin le, na kingai ta na chu in lut de la. I jol masatna bana ka kinungle langa ka kihou hon talou, ka kidon hon hin tin. Abana ka hung kile langa i thah jol kit in tin na. I thah jol a le cha chu ka hung nop in tin le. Ka kingai hon ta chu nai chu. Ka kingai hon a kum khat taka ka kingai hon a bana ka kichen hon. Hichea number na thum tai na, hiche nan hel pat dan hi itobang banga na jol pat ham, a hel dan chu a hahsa thim e ti jong chu na sei na. Kei mi, itobang a hahsa. Mi jol ka thip lou chu, ahang pia hi na. Nilhah khat, ahung nilhah a hi, ahung second a hung nilhah a hi na. Ka thah jol chu, ka jol ding na jong chu, thuchang jong chu dang hilou chu. Iti ka sei tam no. Iti ka sei ta. Kan hel e na nop nam ka ti. Kan jol e. Kan jol e na nop nam. Na nop nam ka ti na. Ta cha ma chun. I kihou hou jing le, ahi tabang ta hi la ati na. Ahivang a chu, i kingai hung tai ti a kamchang a sei le chu ka na nga ji chu ka. Ahi ti, ahivang a chu, chomkhat a kingai hung, ka kikhen hung, ka kikhen hung, ka kingai hung ta na kium ji, so sa behseh. Ati le, na sei dan chu ba le, a mel hoi jeh a bou chu na hel ham ahilou le, ipi chu na dei jeh a chu na hel ham ma. Chulai ta chu na, kei ti theng pan kisei le ka gol le lai chu ka na don a, ka na don mo chu. A ju le sa ngan ne kibul, ban le khosunga kitom tom jing chu a gol le lai. Okay. Chulai ta le loi ho toh dongma nei kitiat ji na. Dongma atam nei pen pen chu lak hi jing tabang a hoi nei kium chu. Nunga jong chu pia silang na ta khu ga kigel lou na. Dongma tam nei di chu. Mo gel a kigel jing na. Hichu ka la khat a chu kahung kingai hung chu. Serious tah a kahin kingai hung lou, kahung kingai ngai hung le, kahung serious kha. Ipi jeh a chu na hung serious kha thei ham, hiche tobang a, hiche kiplay mai mai a chu na jo jong hi mai thei na. Kiplay, kiflirt tah a kahin um chu, ama jong kiflirt na. Dongma na nei chu ama jong. Kei jong dongma kana nei na. Dongma kanei hung a chu kisei doh tu lou na. Single dan a ho kium ji chu. Chu chu, itobang a hung serious doh thei ham chu chu. Hung kihou hou le hin, lungsetna khat hung um ji chu. Jan khat toh oi ja lou le kimu thei lou ti ho vel na. Okay. Na la na le. Ban le, gol han lai a chu, ama hin u u eini ti ji kei hin. Kei hin kei nao a. Message sang chu last langa chu u a jao lou le ki reply ngai lou a. Kei u kei nao ni kiti a ta. Na kichen dan u na. Si, sa pat chun pan jing te na. Na kichen dan hi neo khat in sei tha hon in lang na. Kichen dan. Apula pa ta pa. Na kipui ham na. Na kichen hon dan, itobang ma na kipui jing ham na ma hi. Ipi lunggel na nei a chu na hung serious a pat na chu na kipui dan chu na. Ma hi le. Insung min phatsah be lou jeh chu na. Kahung kingai serious kha hung a chu la chu, khatvei chuti hung potdoh ahi. Jana pung 3 vel, pung 1 makhai, pung 2 ti ho vel a na. Ka loipa khat ka call a ama toh chun, ka gu hung a, ka gu hung nilhah a jong chu, Lalupphai a ko thao liter 4 ka thunung a na. Thao liter 4 ka thunung a, thao liter 4 chu, meter 300 ham khat ka lhai hung a, chan chu hung thao. Cha chu ka um hung e. Mai, chi khat jo, chi loi ni wan koi ni kin. Kin ni a. Jo he ni, chi kop ta te na, tin ni hung na. Chap kum tong a. Chap yin ta, chap yin ta. Na lang vala le. Neo khat. Hung serious. Ha, serious da jing ta. Serious chu noi. Hitia chu, nang ipi, na gel a chu, ama chu na jui jing ham ti jong chu, na het nom um. Serious lou, serious lou. Ka kingai hon jeh a chu, ka lungset jeh a chu ka jui chu la. Lungset jeh a chu na jui jing na. Kitao te. Ahile, ta chu nong kicheng tauvin, itobang bang ham, anung a lai a chu na gel ta chun bang nam, itiam, hai ka chu. He na. Anung a lai toh akibang hi. Ipi ham kihet nong chun se. Anung a lai sign hoi jong hoi mon na. Chan nei chai le hung hoi ji ji na. Aba le chomkhat jou phat le hung hoi mo ji na. Numei hi. Apa cha tabang nei bou e na. Neithangjang hin pa ta tabang e ati khu jing hi na ban le. Anunga lai ta sam hoi jang pat pat na. Pa hi jang pat pat ta lou. Jang kit ta le pa. Apa hi ana kitan ma ki cho kha la kha na cho. Ama hi ni sia kikhel e. Hoi tang e kati le ka hoi kikhel e. Nunga lai sang na hoi. Hoi hiu, hoi hiu lom ke. Hoi hiu na ta. Na kichen masang uva na. A umdan a kikhel chu hitam na. Ahile, a umdan phalou na sa khat na, pha na sa na khat na. Na gel sanga, a phat jo na jong um mai thei na. A phat na chu, anunga lai chu mut si na. Pung 9 pung 10 lang chan mu thei na. Tua hi makha thei na. Ajeh chu cha le nao nei phat na hi. Jingkah le matah kithou doh ding, kei auto tol ding kei jeh chu bu le me hoi hon min pe ding na. Matah i sol doh chu ma kin na. Akikhel na, chu jing tho a hin akiha khel in. Akikhel na tamtah um nante na. Jong le kei het diu dan a chu chu hin te. Nang la. Ipi kikhel na um am, agol han lai toh kibang am? Gel lhing jou nam na, na kichen pi chu. Hana chu mi ji ho toh, mi ji kati ka na hilou na. Tulai chu numei genthei tah tah, genthei tah tah kiti le, ajipa ju le sa nei ang na. A um in ta le, in chen lou chen he phalou a na. Kigol lhangsah na lai ang mi tampi um hin na ama hi. A khala deh duh vang a chu in chen a lang, a side lang khat na khala vang a chu a side lang khat na in chen ding pa na. Family problems jong ahin, achate, aji le cha anei ahi jong akihei ji pon na. Khala tah jong le. Mi kipasah dan aban le, mi nuisah dan ho jong hi na. Athem in aban le. Dang? Dang chu. Chuchan chu tan cha lungtong toh chan ei na. Lungtong kiti jong le chun, lungtong hilou a phunsi na, phunsi khat na. Phunsi na, na phunsi ham? Phun ka tho. Ka lungtan tho e. Ipi jeh pen a na phunsi ham? Na phun na thanpi khat na. Malou popo neo cha cha bou chu. Apu ani lai pat ta nao hung kap ti ho vel na. Nao a vet ding, ei hung lhun ding, chua bu kong ani kisop nai lou ding ti ho vel hung kitu kha ji na. Cho them them ai insung, thil neo cha cha ti bou chu. Taka sa khao ho, pi pi ham ai nom ma na. Nao sing kichim ho nong le. Pi na bol ham. Ti le ji na. Pasal lungthim chu kati. Sun lhun kia na ne du na cha du kihol a. Kin chang na he thil jou lou ham. Kiti ji na. Hiche chungchang a nang seinom na nei am, ina na boi dan, na hahsat dan tampi um dia na. Ama koma na sei thei lou mai. Ama lunggel hi. Bol cha kit mai thei. Ama lunggel hi na. Sa minute second khat nang thin jing di he dei hi na. Ei vang numei chu kithing na chu kithing, kisu thing thing jing vang a. I su thing chai le a he, a su thang de um le le na. Ka chan um lou le chu in chu thing thing jing chu ei vang ama um le chun Hoilai ham khat na thil na suhset pah cha ho, ahilou le ipi ipi ham tabang na, ana suh thang le le jing. Kihe he jing ahivang a, ahung lhun phat le naosen bera toh hung kituh kit jing na. Hiche kah la chu ihe man louna phat jong numei hi um in na, aban le. Pasal hin asei dia lom chu akisei ahi in na, amaho hin tabang jingkah la pat nilhum kia kibui ji hin na, numei in natoh hi vang a chu numei jouse kiseisah le. Asei diu ahi in na, nao neilou, nao inei lou a jong in natoh a kinilhum ji bouvin na. Tua cha hung kinei kit toh ahile. Ni hung hi kit nalai a, nilhum lhum a, ilungvai leu ji bouve. Ichan gei a chu na kipei le le a na. Kipei ban le. Amaho chu le alal ji ji ban chu na in phat sang chu kithang lou khat vei toh ithang jong le na. Luhang ji hi bou chu. Phat sang hi ji lou khat vei toh anin jong. Ahivang a chu aphun ji vang a chu, aluhang ji vang a chu. Sang tah a kinal a mo a phunsi thu e kati thu. Pasal phunsi tah tah um chu. Chang ka phunsi chu. Ok. Ale ahung lhun ding kiti hi, na dip cha ji tho am lhung ho, ana than deh duh ji ho. Leng dial phar yam. Ama, ei lungthim chu helou ding hin na, aman dei dei kisei jong le. Aman dei dei. Ahung lhun phat le khon in ana thang le chun. Ka le vang chun ei le na. Phat, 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 tin ka ni ting si. Ahi le, amu masang a. Phat, phat ta ka bol ji. Aban le. Chu ma ka le ta chu kum ji chu. Ahivang a, ahung athing lou man ni, aluhang tante ti ni le na. Ken cha chala ka bol ji le. Kei khat ji chu. Insung maicham ho hi na sem ji tho vam i tiam. Ka sem ji. Koi in na sem ji ham, na kikhel ji ham? Lang pe ka kikhel le le ong na. Aman. Lang pe ka jinu ka ham si chu. Koi na pat masat ham si bol ding ti lunggel hi? Kei ka pat ding la mai chang chu na. Mipa hina a chu. Kahung kichen ding la chu kijapi na kidin chu. Jinu mai a ga din chu. Chu ha, ha, ha. Bible kha long kichim. Tua hi kithim ji nalai. Tua hi kithim bit nai lou chu. Kei sei sei kium jia, tu. Nalvas kichi ji dan dan ho. Ihung din doh chu ei kan tian. Ei vang a chu. Houlim din doh a houlim chu a bol thei lou. Lungmun. Phone tai ba la ko lou chu. Jinu koma ya na discipline nal ta hung din doh ko. A tho e. Ama mong mong hi na din doh a thusei hi. Sei thei be lou chu. Tou muna ka houlim la gamtin ka sei doh thei na. As, nute ho bangin maicham sem ding ti ho vel na. An bol le. Cha chu houlim na phat an pi phat ho jong le. Ai, as, sei ding ang ka he ji lou. Ai, man lou tou. But, ko ni ka jong la nung langa mi thusei khel ngai doh ba ba ka phat na. Thusei tu thei ka pan lou chu te. Ati le na. Maicham na sem ji phat le loinu chu alhangpi a na ngansi ji chu na. Ka kilhah ji hon. Na kilhah ji tho hon na. Tu tua hi adan hung dom tam iti tam mai? Ha? Adan hung dom tam iti tam? Kana chu. Ka le bang chu le. Ka jin wa hi le na, mai da sem la, mi hi le jin tin thei lam ji na. Iti tian hi jian. Ipi lang ho pen an ha hi jian. Alhangpi a na. Na kisa chavai lou ding, ti tua ai chu kisa chavai jong hi be, an ti ji phat le, maicham mai vang a chu ding doh le ding. Pathen thu jong le na. Ai, Pathen thu ai ja chu, hung kija, hung kingai ham ham a, me na kinga, kinga lou ti chu. Kei so. Chu so ji to ma. Sermon a mai an bol a, sao ji chu. Sao ji. Mi an hel tu ta chu, ai. Ai jila kinui ja thim ji na, bang le lungchang sa ji na. Kingai ngai ji a ban le, hung kitao khom ji a, amen ho bang ho, hung kichai phat le, nu ka sa ji la. Nom chan to kitu a Bible chang chu an kap ji tho bang. Kap mama e. Ka tahsan. Bible sim doh chu, i hilna hi jing chu. Bible chang a jong chu, ha, donmo lam ho an kap kha ji na. I bol to ho hi ani het ji ham ke he Bible a kitu tu ani mu ji na. Oi la la ho. Na ipi ham na lunggel cha cha? Tua ka sei ho na cha. Di na. Ama to kitu tu dinga chu Bible chu itabang na ho ya. Insung to ama a ka le ama to kitu dinga jong na. Mi pa ho i khat. Lhagao lama chon din dan, tahsa lama chon din dan hong chu na. Bible a khu ma jouse um chu kihilna kiphona abona um chu. Inchen hahsatna le Pathen. A kituh tua ka bol ji chu Bible chang hi na. Sermon to kituh tua i Bible chang kihol ji hi ana. Chu sermon tu tita sermon jong kibol lou pi insung ka, keini kikah kihilna kiphona, taona ka nei ji hin. Kipa me tabang maicham ho na sem jing jing uva na. Nikhat a hi ijat ho na mu jou jing nang hin? Au kwa. Alhangpi a hi. Ya, alhangpi a hi, alhangpi tile 1000 ho hung hi ding hin na, thao ho. Ini na, sikal talap ho, in la doh le 1000 ti di ho. Hung ji na. Ai chu, au to tol hen lang sum hol kiti chu a pot tho lou a le. Pot tho tete ngai na. E pot tho lou le chun 1000 vang kimu lou he. Hiche management hi loinu na bolsah ji ham ahilou le nang na manage jing ji ham chulai ta? Ama ka vetsah ji a tulai khat hi na. Ama sum man hat tho ma. Sum chu a kitup koi tina hilou na. Ama kan koisah ni le, ka pi jat chu um jong le, a kit lang le ei lhu hoi lou ji ji a chu na. Ibola sum chang chang khat hi um ham, ti ho ve hung sei ji phat le nop ji lou na. Tulai khat hi kei kan koi. Hap lhan niam khat na lai. In chen lou chen bol jou tho vam chi au to tol a hi, i tiam. Ne le cha di bou na hoi bou siu na. Nei le gou lam na di vang ha bou e. Ha bou e. Pa cha ni kinei a kive jou hin thum le li hung kinei le. Ka tahsan be te lou na. A tho in be ka ti. Na la na lunggel ipi ham che. A vet kol jou tho vang. Ta hi. Ta hi le. Phana chu. A kikhip ja hi. Kikhip tho chamang, kikhip min tin na. Au to jouse khu na. Kikhip di. Mi 10, 20 hol khat ba na. New Bazar a pat a khu, Tolin, Kaprang, na, in 130, mi khat bou i thah ni hung um ji na. Hiche phat la khun sum value hung kia he di sat chu. Tua nang soma ka pi ro level ni ka thei na, ka pi ro i tai ti hung kisap ji na. Ai ba ma na. Ina ji, tha, auto i tol nia, anatna khu i hai pang ni le, aman vang chu i thim kit lou. Ui, ui, ta kimang thei kit na. I hol mi le vang khun sum hi kichip ban chu. Okay, ti na. Ei chun avat apa ho chu aum lou phat le ta chu. Jing ma chu order ka hat thim kit na, washing machine, fridge, ti ti ha na. Income to ka ti lou. Fridge order ji na. Direct kisei ja. Tamtah sei ja khat chang ka chohpeh nai lou e tuni chan a. IS la chu ipi tobanga nan sem doh ham, ipi tobanga nan sa doh ham chu chu. Gel sang tah, mi ho kon la sim le na. Alungsung tong kha, ipi ham alainatna khat um jeh a sem ham na. Ahilou le iti ham khat jeh a chu, ipi ham point khat nei a sem ji hin na. Kei a chu point ti diham, ti lou diham vang kei lou. Auto thina la, gari neo la, ipi gari ri jong le, la hi anei lou um be lou chu, auto hi um be lou na. Hiche chu auto tol mani jeh a chu. Auto la hi um lou na. Hiche chu kan gel doh na khat jong chu ni hi ahivang a chu tete a ka sem jong hilou na. La sah hi ka thanom ka sah thei lou na. Khat hin khon khat beh memorial na. Memory dingin khat kisem nge. Tia hi kana bol in tin. Nila khat mai mai hi notebook le pen kan kila ro a. Ka jit chai kia, ti chu ka semsa, atuin Swami min ho kit na. Ka semsa umin, ka semsa, chu ka sa ji ngai bo. Sang tah gel a, ka sa ba ngai poi na. Hi tho hin na. Mi tamtah in adei tho hin na. Ata, ahoi mo langa adei ham na, kei pon ahoi langa adei ham na, kei te, hichan a hung phao jou dinga hin atahsan na um tho ham itiam. Phao jong phao na be. Kei het lou chu la. Ahivang a chapang kah la khat a kon an sa jin na. Hichan lom lom a kani kigel lou pia, kei chun ahile, kei le ka loi phasa khat in ahet le aphai tai ti dai ma ho kani gel na. Ka gel sanga vang ahet jo u chu. Min hitin, veng sung lah a hung san tin hitin ti, tiang kana gel lou na. Tua hi, ipi ham, kisei hoina hilou in na. Kipotdoh pha jong le min IAS na. IAS auto na. Ala hung sa loi chapang hoi phin nai nai loi bang na. Hung um ji. Ati le na. Auto na tol te hin YouTuber khat jong na hin na. Viral mat chet khat bang na hin na. Tia hi mi auto na pu ji pat le, ipi tam an he ti ho na. Ti ho hi itobang bang um ji am tam tho. Um e, um mama na. Jachatna na san ji thom chu ko ipi. Ka jachat ji chu, auto to ka thasit lou ko chu na ji chu. Na jachat ji thom. Ai chu reserve ho bang in chi le. Hichi auto ka, auto to ka hi ji a chu na. Auto to la vlog ho hung bol pa ka hi ji a chu in het ji phat le hin. Mi ho hin, bhara hijat kisei le. Sang an sa di o na. Nopmo sa. Nge, nopmo sa dem ti kigel jin tin, ka genthei pi tho chu. Pi ka kibol lo. Kibol lo. An het ji tho na, tin le, bhara sei di chu hahsa ji na. Reserve ho bang line phat le khun kho lo na. Reserve ho bang phat le ka genthei pi ji chu. Okay. Masang lai rate ho bang chu sanga chu hung nem sah ngai ti deu khat hung um ji na. Ei kitong be ji lo. Kipa min na tuni hi, phatah in jong video kibol dudah thei behseh pon ti diham na. Nao to i to i hi jeh u hin. Ichan chu in bol thei hin tin nong to nom lang to. Nong to tang. Achaina ga bol u te. Kipa min na. Ajeh chu hitobang ho ga kidoh mai mai a jong chu na hinkho thusim chu mi tamtah in study jong abol thei hon ahitan na, chapa na cha ahung kihetto dan u ti ho bang chu na. Mi chun ahelou khat a ding jong phatchom teng le entertainment langa jong pha kasai na. Teng le na natohna hon a hung vangpha jing hon in lang. YouTube jong hi phaten in run jiuvin lang. Na ki prank kha hon ta mo hi. Prank. Kei ni prank a hahsa. Ipi tia. Prank lang hi na. Ka jinu in prank bol ha cho ji cho mai hi. Jou le nao i sei jong le serious le le ji ji ahi na. A serious pa chu kiven hon chu la bol ta kha le. As, danger bou e, thu ngai lou tah tah hung sei ro le. Ai ta prank lang hoi ka pum bol ngap ji lou na. Khatvei vang hung bol ding a kigel ji jong le. Hahsa cho. In bol goi mi min lang na. Vet chu keiho kini a, kana vet hon ding a. Khatvei vang kan bol ka. Kan chu video kan bol na ti hin tin. Na YouTube jong hin run jing uvin lang na. Ajeh chu media kiti manchah kiti, ahilou le public figure khat ga ahi jong hi mi tamtah ahi nom a hithei lou tampi um ahi uvin na. Hichu jong hi aphatchomna mama jing hi. Tun, ipi ti ham gamla, ahilou le mun gamla tah village khat a ga che jong le chun na mel het khat um chu. Cha chu na boi ta. Hiche YouTube ma hin apha chom tamtah hung um na. Asum che che. I bui ni jong le, gam mun dang khat na, kho dang khat na, i chi pha jong le na. Neo mi khat beh ni he jong le na, aphat dan dan khu, i gari bui ni ham, i hung sotpi ta do ti thei, ai nom ji jong kipa um ne. Chu. Chu aphat chu na neo khat khat um ja na, na ran to khan in lang ting le. Cha le nao na vetkol na kong ho na Pathen in vangboh jing hen lang na, outdoor na toh na Pathen in vangboh jing hen ti chu chaina kan sei ke. Tin le kipa thu ho, nang ngailu tamtah um di ka tahsan in na, amaho koma na sei nom uva le. Nani hon in nan sei thei he. Nani hon na. Viewers ho koma ka sei nom chu, tunia, Din Vips Kuki. Din Vips Kuki. Chunga hin, kipa thu via velin ka hin sei, ajeh chu, hiti tabanga kihoulimna hung nei thei ding, hung nei jeh ahi na. Midang ho, anei sah nom a nei sah jou lou um hi na. Keini chunga hung bol jin, ama chunga kipa thu ka sei le, viewers ho koi tabang kei YouTube subscriber hon, ama subscribe nailou nom uva le, ana subscribe in lang. Chule tunia, khanchan na, chondan ho, masang lai hinkho pi ho vel ka hin sei nauva hi, seikhel lou, ei jong ahin um di hin, hijeh chun, seikhel lou kingaidam u hitin. Chule family problem lang jong hi phat le, media sei thei lou jong ahin um jin na. Hiche jong chu dimset hung ti skip ahin, gel serious behseh pou tin na. Keinin apha e ta kan seidoh jong chu aphalou tamtah jong um maithei hi na, gel thim mai u tin. Hijeh chun, Din Vips Kuki jong hi ana support jing u hitin, ama jong 100K subscriber hi, hung, gangchal in lhunpi u te ti toh kahin sei nom ahi e. Pa me na, salam. Nang kipa thu sei nom. Tante. Sei tante ma be to. Ka kipah in kei jong. Sei ding ka he behseh poi. Hitabanga hi koiman, ti ham in hita talk show kiti ho hi na ka nei behseh lou jong experience jong ka nei hon hi in. I lunggel a chu tampi kisei vang i seidoh le na imacha umlou. Hijeh chun nei nei hethem uvin lang thusei ji dan jong na. Akihe nai poi, hijeh a hi nei nei hethem uvin lang ama channel jong hi keini imacha hi jong le na. Min imacha kigel lou a. Ahung chu kang, tuni ahung ding chu ka het lou na. Ka jipan anja chu ahin seidoh na hin hung, na hung ti chu kihe le. Kigutna jong themkhat kinei ding ahi na. Ama hin thu amo sei. Imo sei, advance a thu iseipi behseh lou chu ama hin. Khut, khut, khut ta mi ano ji jin tin. Ka seikhel, ka seival, aum hun a jong hethem uvin lang. Keini mong mong hi video sim a ha in chapcha kinei ji in na. Na lungdei banga jong i boldoh lou mai, i boldoh lou mai thei u ahi na. Ngaidam kahin thum in, aban le na channel jong khantou jing hen lang. Lungset tah in ama channel subscriber na subscribe lou ho jong le lungset tah.